Aku menyukaimu. Apa yang kamu suka dariku? Kamu cantik, baik, peduli, dan aku suka senyumanmu. Aku duduk di sebelahmu, melihatmu setiap hari. Tentu saja aku pasti jatuh cinta padamu. Maukah kamu menerimaku sebagai pasanganmu? Bagaimana kalau aku menolak? Aku tidak akan menyerah sampai kamu menemukan pasanganmu sendiri. Dan sepertinya aku sudah menemukannya. Dia ada di sebelahku. Tolong ya, waktu dan tempat dikondisikan. Asam, aku iri.